السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ثم الصلاه والسلام على اشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى اله واصحابه Waman man tabi'ahu bi ihsanihi ila yaumiddin nga ala jayi ka tentu nga ala jayi ka tentu man so men atal jarta tentola man so men afanga folo jayi ka, jai, ka tentu janning tentur lalu ka tentu kasaliki la nyumama sallallahu alaihi wasallam kila men atal Alala, dafen me beti! Wutan mirin kola, ba muslimo olu ma'olun albighar konton duniya, ton kon nanu ọmụmụ beto, la bunda dada to, kafa yeko Assalamu alaykum. wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sir yaqub Forum, kan da forum ọmụmụ ka konton, kab ŋaali bee konton ŋanna kafoomoolu konton melu be sabatiriŋ banko kang nganna kaŋ ŋanna kafoomoolu fanan kontong melbe be sabatiriŋ farafeñe saatewo kono ka ali be uh, konton misilimiya la kontoro la badiyaa kontondiro la teñoyaa kontoro la fammajiyo kontondiro la kiso kontondiro la arjana dingolla controla ala wa hi'a asalamu aleykum wa rahmatullahi barakatuh alibadim ma yaqub sise bakadaji satewo kono jang jimara yo ar ar basse banko kan alni wole ena kaca sotlañineng karolitu melunata na forumo kono mbenala inchaallahu kana wolu jaabo dolu samba nan bii sibitilum bala natele mu sankuto karfolo sankuto tilifolo a tnti tntitw djenuwari karo a tilifolo bi sibitilum bala twnti titw sangkono alama kelan bee sanhayramati Almakilanyin nyen sabarantunan kaken ka masu ibo bairanti, almun a kairo jama soto ta kono yin kano, masu iba kowal nini ku ya kowal, albala kowal, almun alayanki siyala san kutoyin kono almun na batol melbeton bita masatalla Be nyati lindi benyatilin melfanan na almun na kukendoli siyala ku jawoluti, alkana naje abadan. bizahe saydoul wadiudel mustapha sallallahu alayhi wa sallam o kola mbadigolu msinana ɗum ñinikar laalla ñinikarol kono yemelu ñininka abewo kono mbadinmado e ñinikaroke ako momiyaloy ye musso fotou yeman mussola futou fengo bondi ete kewni mussoñimg balu ta wo ñama kewo naata naa satarankeyaa kewo badinŋolu pareta ka musoñiŋ ka ke manam ka a bari muso man na soŋ ketaro la ka si kebadiŋol kun muso naata naa pare pour ka diŋo samba saayiŋ wo kiitiyo be laariŋ ñaadi mbaadinŋo do fane ñiniŋ kaaro ke a ko Musulim ole m, kata fanga ole ya fo, ala yi ni karo, Ako me ko aka danna ya ke manam de moke. bari wula kono hulu aka wole fa, abe woli kono. aka wol fale. ani wula kono kwatan mel meli se nke saiwoli ti, fa adata ban muslimo Ya la onyin ya sangabulu abulu, abin wa kano, ba din wado fanang. ye nan, 'yan safo sali, ya safo ni watiro sali, fo adata bang wakola inata na wuli suto kono fo asida yana murin, safo ni watiro rọ kan kwatake sali saliban. ilanafilo salninkuwola feeta na filo salinola abewo kono mbadinŋo do fana e ñininkaro ke xabliya nin badiyala wolom salo kono bada sudiudo anin xabliya sudiudo janni be salamu alaikum ne ñanta sudiudo men kela anin ni salamu aleikum te e ñanta sudiudo men kela a kaakawole ñininka bari mbadimma ñin bunda fan ngañin tun ke nun a fansun odio ti le a jam fata baake kaa fanundi forumo kono nin ayatara tara me yelamoyiroke i sakata ye odio ñin sahin kam murudi nan pour ngo sa sotono ñaamen mbadingo do fana ye ñinin kaaro kaa ko fo ayatara tara mo ma yalon ko ami no salo kono manam amilono salo kono fa sidanway bang ay cy mbadingo do fanaye ñining karokako momen ning mouso yeñooje nung ianning futuwo be daale e teema fo dingo natana soto die wodingho fo aya tara asitarano fala kewo kono fata tarara jee maanaŋ kewo naata na a labaŋ musoo ñiŋ futuu la bari soto aman soto futuwo sitiriŋo janniŋ futuwo ka siti le wo sotota futuwo sitiriŋ kola kewo naata din jama soto a saatarankeeyaata fo a la dim foloo a niyo kewo kono fo a niyo te jii a ko a ketaabulu jaakaloo soto siloo i ka a kontongo kili a wuluba kontong la bari kewomen mu a fati i bukaa kontongo kili wala a ko fa aya tara abe darin sariyao kono wo ñale ma ban amurunte koten badigo do fanan ko mome ya lon ko aman fatiyano fati hatuli kitaabi amano aman fen fen no al qur'ano kono ala sujudo ama kono aman fennowo to men ka karan dje urkong kono wo ñaama salola kiti to salola farlolu ala sunnolu ala mustahabolu ala fada'ilolu aman fenneno je ako sai nobe salila wo ñanta ka saliñadi mba do fananko akamen ñini ka wolm ñii digoaon ko kono faanin moosi futu no ɓan men sodota futuwo kono mbadinma ñen ñinikaari do na jabiri tambila do awa jabila nun a skueno faa odi o imala moyi bara hani kabi inchallahu mme marunanan je kanne msina jaabir o commencé mbadinma min folo e ñinikar oke kafo ko kewo me yemu so futou anata ya bara a tarama musola sata kato bondi ha barbi bi wo siyata duniya kono ya muso futu musola futu feŋo la siya kammala kewolu kanñina futu feŋo la kaa bondi ñem muk kaba de Fanin tarali ya beka fuka bera masu, wasu keke ya kairoti. Katun, la hunnika ha in labisa da katin, fitu wa koma hannu, fitu koma dembe omarna, bai sai talale, isafar futu na fudo anin futu Sa fituna fulo wala mun fenti, hani Ali ayita ta doron, futu fituna fulo nyin nyina na mu ila futu fenti nan baraka baku ya ta futu wala wa fitu wal karon lade, men ta ba ke, bi musolubin yinin kan, futu wal baban kan, musolubin yinin kan Kyau su muso nyini wati jalu, Wabe kola, be tanin ada Adamu yi yin ada kari manke, yin ada kari manke, yin kukari karimanke, ila muso sailema. sai ila muso dilela dile ila muso ta katalaya ya folo, yin an taɓe nola, jihar taɓe nola, ma kota ala nola, man A mantar kilara la to fananto sallallahu wa sallam Nin aya tara, Ye muso ni, ye din ni, fito fenoninmu muso talet Sayi, ni bai bayan wani lalakan na ma be mano, e nyanta be yanta le jola e be kodo nan kamu lalakan. sayi ni a ya tareeta be yammanaati noola a bee kafuri ñoma mu nan kam leti keuso lon no nafutu na fulo kono na jalle dundi na futu naa fulo kono jalle tuta je nin ayea sembo no ayaa bee bondi isaje da hata ho jeta kam silan bare tembo meŋ na amaa bee bondi no yena fulo men laa kan wale siyaata a yewonaa fulo joo aya tare ta e futu feŋoto kumandi baalela imma sajiyolela imma niisolela e ka i say bastage woman koloya kewa man nawo jo muso tarata bulo kono wo ñama abe futurinŋa yeng ay dinŋol sotayen fo kewo sa tarankeyatawo kono ani wo julo tata lahira toroni ma siibo felanata badiŋol men tembo men aliya kalamuta Jannal bin Hadumal Fuloka muso keta al musola futu wa alabon ri’ar yadiyyala, shai ji ana ke ma bari wa ma sabu, ko, Adi wani ilman manke su yari ni yarin wati futu fengo wa mai yalakan ekaye larsa nati. Baranin yin nan kamu, abai, ke sayin joro man ban, e kai sayin saji kilin, Ani wuli tang yi wulbe kuma futu fito na futuna la izina ta yin dofenan futu da fito fenola, bari kayan yanyin wulutan a di mefituwa yin tema bayri man satalla ya beizne ahlihinna alimusoli futu nin aya tara musola wulula ali sonta wo songo be keta kannadiyo keta ñola atali men din muso kata futu wola ali kemamandi men tota kooma ñin kam maya bondi nin kewuman nawo joo kewu badingol men be koma jannin ali ka hadume muso tala folo wa futu fanga yin bondi alyajo, manzatar dalile wa’atun nisa’a, su da ƙatihin, nihilatan fa’in tibnala, an sai in nafsan fa hannu an mari’a, ali musu walla fito na Ali oludila al musu walla ali ni oludila, aliniwo ladiya kan, musu kano, fendi na je. A wulu layin, a wulu fayin, a wulu bayin, ala, futu kono, ka domo, alisa domo problem talikan, bo talikan, a kunu so na yarin alibulu, koma felotamin kono Wakan mala, ni wadda yi fa pareta, muso muso na son aka futu Sayin din omenbe muso musonin tema, nin aya tara din am, sar yanayi, sar tola sanji war wula. Nin sanji ji wulo sita, al si dinkewar nin nalu, al si bondi laran kilin wakan. Silang niye bondi laran kilin wakan, fala bekatala falakar walila. ni solem baalasi wo kuluno kuudoolu la kewota kuluunoo la fanna meŋ na wuluu baa lesi woli keno ñiŋ kamma la ko muso ñiŋ si fahamoo soto no ala alahaaloli to ala futu wo bundaal keeña to jannaa be futalaama dinkewolu semboo te musoo la a ye wolu samba yete i mara we dinkewo ye sanjiworowulo si kata wo ye santo la nin dim muso lem aya tara iannin abe bali kuyala ala kana muta wulu baala ñing kammala ko a sa karandi ala haalolu la fannalu la abe mel fahamu nola ala diino kuwolu to bari sarato kan sarato kan de mbe fotalana ele sayin hane kabimbadinnañininkari kilimbe wole kono auka Janna kebe banna, men aya soto bulu, ka to ta alamunyindi, ka busi musola, ka beta bulula, alitawake lade, nobe kalfana be lanar dalilale kan, wa dalilai ayokontinentale, kana gebe lankin mandi. Walamunyindin muso balanta furu baraman nake men kasi, bi ke baya. Sinin ke fim baya, sinin ke kalankalan baya, har da madin sifa mu bebe dunna ka, Janin be ka safa gara su, alkanaso walade. da muso mara wa yamakor dakonu, a babbalan din furka yeng ala alala ya mara wale motu, bari buka ke keta fana. Jannin bai ayo san balanan, ake taka isu otu bi Muso tare bulo kono ita muso dankula, ita depansila sanji killing muso nya taigila, sanji fula a ya ni na ta musoya muso ya balwola, a tale belolaira kuwa mume bela, ibulu kolongo yana nā, ibulu sai wa tilikilin tilfula kono walokun kilin wa kano, yana wani aman muso ya duniya kuwa mu me a gñaate e jele fo sanji bumburum hani niŋye musoo ta kew kono ye musoo men futu yemen ta ke kono futundinta kerinde futuwo mu futuwo wolet ala hakkobe larinŋe kande arrizalu qawamuna ala nisai kewolle be lorin musolu la kuwolu la ala dépanse o ala feetofato ala ladula ala baluwo

futuwo be sitilaal tema le adu musoola woliyolu e ɓe fen le idi muso ma Hani ayata a yaa tara aya a konoba wulula le a doyaata ñawo-ñama e ɓe fen bondilala la futuwo hakko to amaŋ ke kotoo men satarankeyaata m si jamfahamu de Amanke ke koto men satarankeyaata wo ye futuna fulo men joo wole be sayila ita la futuna fulo noto to hani هاني دالا ستانلم إبادون دلا كونتولة ينا فوتو ديال تيما سلان سنادون آيو كونو من الله من دالي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يهل لكم أن تعرسوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعد ما أعطيتموهن illa an yi na bi fahisatin mubayyinati, wa soro hunna bil ma’arufi in karatu mu hunna, fa a sa an takara hussai a waye fihi khairan ka zira. Alakwa ta lai hadama dungul melu ta ta limaniya jongolu, a ta da laliyan an daman daliyan, forseto ke ta, muso forseto ta de, forse kan, muso lawa balan fanan kama, alkanan sota fengulu bu siyala, Yanyin da su ta karda kuwa janni, a ya de, Illa an yi a atiyan na fashi satin mu bayyana tin, funa tara muso, be suwa kano, a ba balandin fituwola, barana ta hanyar tilin duniya ganke yala, kewal babba inda ladaron, alka na sohwala, wasu Ruhun na Bilma a Rufi, sai musonin, al nabe kafin yola, bar a be sabata la wo sabat ñañummala niŋ a ya tara te muso ibalanta ka futu ke koto ye i ke doko ye i keba kilin faa kiliŋ ye alla ko i be kuu do kondiŋ n si kayra baa ke ye jeede xayiro men sembo warata haa a yaa tara a man diee nun bari a fa asaa tuma do antakrahu say a ema lafi kuudola eakeeke ekyeketa emalla fi kebading oye keeta emalla fi kabilo kono mooye taa bara tumado bata ala koy ɓe kudo kondin wa yasal allahu fihi khayrean kasira ala kon si hera ba kenoye jeele de wotowo kammala foni ayatara fanan dol ɓe je yela balan daalil o ketakeñinti a satana juldujulu ñummala mandunndung tembo men na musoñimbe futu folo kono wotonin musonata korda kono a be futuriŋ korda kono korda beele taamu dépansolu la hadamadiyyaalu la jaaralolu la suula koteŋolu la ñoomaakoyo la kaabiloo kono wo ñaama ala dani aladaaniyaa la de bari sinin kammaa aka sinin soonoyaa le ñiŋ ne ka na problémoo naati siiña jama la doolu teima n si Me in yi ka nke ara oke, ko akọ, menko, musulm olamati, bayi da a fahaya ako a wanyanle, mati aka danna ya ke aka fa fo ayatara data ban alfahar fenul nilu, furu musulm oye san ka domo, mbadi dukwa mmemme nfola ya woto danna ya de. alkur'ano yea sambana ne ka demo ke a data le de alqur'ano ya a sambanan ne bari musilimo yen e be melu dema la wolu be jeele de aman ke fewo te mi ye a lon ko abe haramo kono hani komen ni i tata ye sewoo fa ite musilim o inaata ye koye mu musilimo le ti e tata waafi kaafiroma aya sang eko do ni ndome kay man saw subo do itele e telefaaye saw subo do mo ka tambiya wa fu membe e be ko do men ndoma ka ya soto nyaadele mum fen nya sabuima se wala subo kodo ni wala dunte bulu e be saw subo do mo kande ka fo bayri ma subo kay da kodo yo kodo men dundi fewo fento ye saw subo do mo de ni aya tara mari ye fen dole fa tembo men ateli men ka sandiro kabulu ali nyanta ka nyininka bayri kaa ko musilimo le mati s sikko natawotooaakaoama aoaaao ka alato sawandi jele ba natala mu bisimillah i kawo fole ban naa ko a hankay n ka bisimilafole naa ye feo buŋ janna ka futaama hannae tara niyo banta jaato kono aman jifa temboo men na alato folo sawata bundiro sila ali sa sanno wahalala feoñi ali sadomo men mankesewo tman sfdban kontedmboka bisimillahi fo nafayro aunakanao mboka bisimillahi fo jeede ala ko al kana feo domo fe-o mi ya ala ya kannate aya tara ma allataala mante mansa talla emanto sata je kanateroñi waato to kana wa dama de Wata ni a ya tara wa ya ta ta so ta kuwa kano, alkana san bulu bari ya sota ta je, kaka alato to satale Bismillah ya satale tale, Ala Musulmi ya dankeni ya nata ta wa kono aka fendo fendowar melifa, aka nasa ya ka sewa ufa, ati lahajo ta sewa wala karola de, bari a kana wula kano to. wa imma fayro watoto wo kowola msina mbaadinmaado fana na ñininkaro kono me a ñininkaro ke an safowo ni wotiro keña la mbadingo kiilañumma salla allahu alaihi wa sallam kiila tarta nun siina jama' niŋ ayenaafilo sali abe parela naafilo le dawo da abeala safowo ni wotiro salla tumo tuma Wani wadani kan ya folo ka beng wato dolu, kila Sallallahu Alaihi Wasallam, wato dolu bege, aka ala na filo sali, arkan tan sali, wala na ala na filo sali, aina na safon sali, ay wati rola kilin tuje, wati rola kilin aka wato jele, na wulita, ai, na filo sali, nyawo nyama kota ke a ko. Suto na fili salila alamuti, an nun sutu yi ka wulile, jan ni bela alayela na filo mmiri sali, isi ila safonin sali, walamulo fuloti, walamulo kilin omen yi kalaban ya salila, isi watu yi ni wulita suto na filo saludiyata yi yawon yama, isa ke wa kola yana laban ila waturonyin da. Bar ni te safonin waturon Ila wulo wasu tema e I kana na filosali, niye na filosali, sali ta nyawo nyama ado ya ta nyama-nyama e ebe murun na ba kun fala, wata rola lokili wula, janni bo su bala labanna hanin mufajin rola a lo fulo lo bi la e Ebe murun na kan kabi, wata rola lokili wula, lokilin laban kan. ilabanta na filo men salila bari ite murula la safoo kande bari i be mur ne la watiro kande kila salla llah ali wasallam atarta nu a ka baaraten ne wole mu wo bunda jabiro ti me i ñininkaro ke safoni watiro la wo koola mbadinma men fanan a ñininkaro ke a kabliyanin badiya la

Iyanta su ji domin kela ni a yata roe ba roe ta ta yi wala ta sa lokano, sai wale mummun ba rasifaliti, yi harkan kilin nisali, yi sita, e ta yi amira, yi bari siyo damin, yi hakki lonatan yi dilakon, yaran tayi sali la ya be sila niela tahiyake yela tahiyake yeila salo timmanndi ila arkantomantol men mbe tuta kooma naatata faabee timmata niŋ yeila tahiya labao ke daameŋ janniŋ be salamualekum na sjudwuli si la sujud labala ya tahiya kotake yene asalamualekuma ni du man namurum aia ka salamalekum a aye wasa ning ayataradung ya arkan fulale sali e nyanta kasi e wulita kata arkan saban jangkan e tadun nyanta sila fulale e lo wulo kola fo te tilinta ya banko bula bar ning aya tare banko bula malami farqul arda Biadehi yadayhi wa ruqbataini ni bulu fulo ani kumbalim fulo man banko bula isi muru barni ayata nay banko bula feta te tilinta ebe ebe kontinela wato menna ya hakilo nata na bula yara nte tata arkan saban jangal kono saying iman si wa jangamento ni murun tanang amanke mena sila ila arkan saban jangato kotake hani tembo tata tilinta feidun takaran kono silang.

wotumol ɓe sudiudu fulo kela bar ni i tata fo ila arkan saboñing timmata itata fo arkan sabaña koo koyɓeta silawotokoé ke ku fulofeayesooaam fuuata iataasa i ka fowolale ko waman zada wa naasa sadiaa ablaaaoaataas ɓulu janni ɓe salamu alekum na eɓe sudiudu fulo kela aa sayin ya ar kan naani le sali e teyamira eɓelo saba iangle kono e wuluta koto ke fe dum taloo luulu jang kono e hakkiloo bulata hebariñine mum talalo naani jangtide inatana murun i sita sudiudolu ke wo kola yetahiake wofanaesalamualekum nal yena suiudu fulokeo sudiudu fulofanaiake ɓe sahi ka ahiala le niman murum tahiya kan kota ke sudiudu fuloñing kola

Mbadi men mma menfa karo ke Ako a Fonin ayatara, mu ko Abe salo kono a ete manam salila men, abuka si no. a, manam amallono amallonoo, Salokonu. Fo ayatara, a sida n'uwa mariyaban, puru a yi si, salo kono la tembo na amansi keno. Okay Ha, na wala jabiro kan, mbe ayo Osambana nan, kono tu a nimman yana al’ayyake mefula tan saba a ya dalige, hafizu ala zuwa wa salatil Wusta, wa qanitin ala Kanitin, alƙalitan karoke, allafar Ani sali salitaimakon kundanko ko ko su balem, ko kuwa bato aliyu ba sandi sandi alayin, aliye lo ala taala alamansa yin ka batu Anata, ki bange otu, sallallahu wa wasallam, Salla ko sallaka imanin, al sisali aliloto, fa’ilom ta sati’a, no lono kono. فقائدا يسي فإن لم تستطيع نيمان سينو جنغرون اللوجورو كما فعلى ذنب يسيل يكرو كان الأيمن بلبا كارو ما فنلا رواه بغاري إمام بغاري يا ونعم وطوة كما لا تنبو لو لوجورو سابو كما لا سي يسالي wo kaŋ ma doo fanana ñininkaaroo n sinana kontine wo la karo jaaboo kono mbaadiŋo ma ye karo ke a ka a ka wala ñininkaa wo ñinti ko moomeŋ ye a loŋ a maŋ feŋ noo karaŋo kono saloo kono atede a maŋ feŋ ne noo saloo la tunkuŋo to fo a ye a tara wo ñanta kamuŋ Alamu ala ya ya Kila ya bange Sallallahu Alaihi sallam wa kammala, kilayun ka kamuta, li hadisi, Ubaidat bun Samit, radiyallahu anhu, ani nabi Sallallahu Alaihi sallam Obaidat bun Samit ko, a ya mutu ala da kilayun Ki ne ni Nemo, kilama. Akwa Akwai kila kila la salata, liman, Lam yaqra bifati bi salo man tara moyeng akwai salomantara, moyen, menhalon, alfatiyo karang ala wata man ya iman alhamdulillah rabbil alamin na imawo kaba kuti. Hadiso nying rawahu ahmad wa bughari wa muslim imam ahmad ya ab wa nyama imam Bukhari ya afilla wa nyama imam muslim fana ya afilla wa nyama salo taramo memang al-fatihono, abuka fati karang ala salo kono to kuma a niya kumbali wa muta, wala fallolu a walu dolu ولني ال فاتيومان كلين سلوكنو ابن فاتية نولا فولو فاتيه الكتاب ابو نولا هنيئ يا ترى آية آي و رولى هن يا ترى الولو يك آية كليني كرم جنن تلوي و رولى ابن صوروني النولي هنيئ يا ترى امونو هني ايا ترى ك آي و تلا فول فلا, فلا. جنن تلي تناني ابن صوروني ين النولا لفات يا نولولي noo be siyalae fe ayo ñiŋ hannii ka tala saba saba janniŋ i be a fola tili mowaŋ aniŋ kiliŋ e ɓe sooroñin no le le no fanankole yaata e bulu ni ima wo keno hanni i ayoo aya ka tala siidula naani jannii be a fola tili mowan nin sayi e ɓe sooroñin no la le woto kamma salomi sahano a ya tara maŋ fatiyano فوت ني مولى مولا الحالو بونياما ابا كاتال المسلمو اياكتا اي فاتيانو ان ندان لالد لالدي ها ني اياترا مننا سورا كوتو نو ايه نو هان اياكيلندا مايونو فاتيو كولا قرانو كونو اس ولا لجنة جنال ساياتيما ها فقرا ما تيسر منه فقرا ما تيسر من القران من سونيا تيبو القرانو كوني ولا كان eta simen karan no men soni ate bulu nyindo suratu bahara leno akawale karan eta y ikhlas leno kuli huwa allah ahadu aman ke men ka bahara karan wala be dankam bara jola eta nyine no wala sani ma wa karan nyindo fana ya bele no ay bahara no ay imrana no ay nisa no a wa kammala wala sabu obi abe, abe sani ate ate si wa karan no ka to wala soni ate bulu. men soni ate ate si wa Wata wa kammala a kaba kuyata bake moye me Moe, miyalonko, Memmano, fatiyano, man salla, salatan, lamu yakara a fi ha bi fati hatulki momo salita, salola, fatiya karanje ela salo nyin kono, nyin salo tamami salo timma salo salo timma. ata timmano la faatkolafatkoma kamma lambading doo fana a ñininkaaroo ke nun ñinata wala ñinikaaro la mbari ñi jaabiro yeng hakkiloo buladi walaa naaa imammaalikila mazabooto comentel lamaarib jan tili dji jaafembamuumebe belooi imamalikil ni na ta wala maji habo imam malik ko al imam ona be karankan ay min karan santo itulo be menna e buka wa sayin kande fa men kulo duma bar ni na ta maji abdun ke dolito membe be ko imam safai nyol dol kan kata imam ahmad nyolu ha wal wal ya ay tandiko ne al imam o be karankan na karanta fa pareta bata fatiya kono adunta sora ko ten kono eta fanansi Fatiya karon, ita mebe lorin koma kullo kronola, ha, wata kammala, ni barata ya fatiyar karon kullo kronola, almamula karon kola fa a sanu ya kube take, bari ma dama ita ro ba la almamu ba karon kan, e ko sallallahu alaihi karon, almamula ako ya kronola, katukila ku nyen olewa sallam, a k Almamo Tambita Ali Nyato Almamo la Tambo Ali Nyato nyin kama asalla salolu timandi wo kamma Almamo la, la karankango men karanta santo wo yeto wasa ila moyro nyito ah nonnemu wala jabiroti hanen kabe nse continue am ah, mbadingula nyinen karo kono me nganyinen karo ke kafako momi yalanko ah anim muso soto hosoto jani kafutu futuwo ñiŋ koolaa uh, anata na musoñiŋ futu ananata naa din kotal soto den akiito kabaku yaatabake bunda folo folo mbe meŋ je waato meŋ na aniŋ musoo ye diŋo soto futuwo mantara tema naadanta wo dinŋo damma la e walamu wala yeloti kewo la saya koola alowo diŋo ñiŋ a niŋ a ye ta, a tara din kotentaa bulu fereŋ diŋo ñiŋ be kewoñiŋ a be a keetaa la ñiŋ din kotenta a bulu fereŋ bari maadaama kew naata naa musooñiŋ futu a ye dindoolu soto meŋ maŋ ka a teti ya muso je musoo diŋo faŋo jaatoo meŋ a loŋ ko a sotota a ye a tara maŋ soto futuwo la karoo la kila ya le salla allahu alaihi wa sallam wala alihaaloo keñaa la ni ta kabira la ketaaro la bang ŋa kumo sutuma faŋa fo ye ni naata kabira la ketaaro la ban aniiedameŋ ñininka ala kontoŋo diyo la bang a dending be ana la karo le la ana a be na ala le la wa kamma la ni ta ani yahaya an malik yamota yahya bulou kamota an malik bulou kana mota oraywata bune joubaire kamuta wo fanam ɓulou kanayekool iko ita yamota fii walade almal unati digoto mi yalon ko dan ka dingolam wa walade zina dingo mi yalaman soto futwo kono innahu izamata nin ndigoñin nafata Warasa hu umuhu haqqaha ha fi kitabillahi ya dingo din man soto futu wakunu, na satara ke yata, ana alaka keta ana, ka bukake ta di, fa'anyi kuma keta di, benin kumaka mabu dika da kitabo nkunu, na alinata kita mai muwata malik, na alinata alaka ito saba to. Ni dorong dorong kaiti tike saba, anin kononto mara karo marakaro la ibatar i ba tarlaje mu maliku, ibe kuma kan tarlaje, Ka jiko, nin dingo satara nke yata, memman sota futuwa kono a ka keta ta, alalekita boto sarya wa iqwatuhu li ummihi a nin melidenta na kono killing Walfanensa keta ila hakola wa kama NINNA kola nin na fulo ta na tuje muslimolu su wa na isa JANJANG muslima kundato wa ik iqwatuhu li ummihi huquqahum

ebe be kewutalaala bari i danmaala ye ñoo kalamutandiyaa la fanaŋ i laa loo kono ye fembo ndi bari a be laala ŋannewo le ka koy e be a soo kaŋni bari ata laala ñin ka ko ka ala niyo hakko a be wole taa ka ke konohnid adu ke jama talata ñiŋdin siifalu e niyo hakko ehakko ka maŋ sara ke diŋolu la e koni sariyan mogol nyanta bola nyogo bayi ndi bambalola le nyo kaja fi bambalola nyo rada bambalola kuma jabi bambalola odi yoli to wa kono taring ngamuru na ndino kono sari yangala kiti to nganyo ma kwe kakacha jela kakuo li bondi nyoto mbadi ngolu njine fisi yata katara nyo katara nyo kaja fila kari ye njine ke karibe tenne asaita tenne katara nyo nanila kañow kanyo kaño kanyo tiña anafaale fan junubi siando kola fan junubi siyando kola ani kay fanjam fandi ala la, la. nemola ani kay fandoya a adi kila salla llah alihi wa salam ala hadiso nata le ko muslimo nano kafir firyale mu e fasikyale mu musilimo kelendo ka kele ndo, kafiriyalamu. womu ka firyale ti shibabul muslim fusuku wa kitaluhu muslimu muslim o kakakaka ka, nani kila ko fasiki yalum fasik fasiki fasik yalum de kila la hadiso la mnyinti hadiso mime sani arinde muna nabi muslim kala katara nyo muslim o nani la danko dunia ye kanga moyi ita la mjumati fomod salon kar la nyinti abe nyin ke kane kuta kelala ata kai sayla teng ata kela teng ima ala kalamuta Fema ala ala beje.

wotoo kammala naalee hakko soto jee katambi faañin naani ya soto tuluo kono naa kontogo mumen ti dino konton be kelewo leti naalemo hakkatiyo ti mem be digoñin keetala dingoñin nanaa fulo naalemo hakko ti men bea la de bari nin fanam banta niyobe diŋuye jee be Yin dindoli yange ya ani na an imel na n'akili, wa la ta balila keke famu ba ke bari fa’ala karola tambomin din dindoli soto, memman kateti, walle ma ya ta ti fa’ala na fuloto bari na tafanar sataran ta na lafanar ma ya ta, wa

aaalañininkaaro ñim mbenaa kela ñininkaari fulati añininkatale nun kooma ar ce kueno a be fulaiaga ñim bula la amajaabiroñodidioajabioñi lamoykedewo koola nii la jaabiroomantar je doron wonoto adio sahinkamurudi na si muru nan ilajaboo ka inala

bari ni naata quran o kono alay walidou buni mu hira alaya coodi dame aya mankutou aya mankutu mankuturolula meli yaalo wol ɓe saharinne de n ka hadisoo men fom mantara ayoma de mankuturoñim woli sahatale de al qur'ano ɓe saharinne de alaya mankutou mankutu kononto mankutu taniang ako autellu bada zalica zanimi ako kiila kanebla fe

Na kita alabatu lati, ai, alabatu, ana ta ay ai, ya fahimu, ake ta sujidi lati, alaƙi ta olaban, waben alalai bulu de, barin yin ayo dula ni na ta je suratun nunu walƙalamu kono, ibatar la je, nun wal qalam ibatar da je aya aya tannin fula, kana surat nun sabakan,

Hannun ayatara tara, in suke fahamu ba ke de, in ta ma faƙwa ƙwaƙwaƙwa ƙarni ta tunar jannan mawafo de, in suke ya fahamu ba ke. lalu lalullo na lalimolu ya landi ge, bari n kawo, hannun aya tara, kuma kawanyin yamin sa ta je hadisau ta je hannun aya tara da sanar da sa ha, bari safayar ne ge, sallam. kana woliidu dankun kaata man ke diŋo ti diŋo meŋ seneyaataml wo din siifaa ala kuwo kiitoo labaŋo nsi meŋ fowno ye jee wo be ala le bulu allahu alam ala le be londin ala kiitoo labaŋo la a naata ala teema maadaama keta ala batu laati allahu taala alam wotowo wa kammala mbadingolu am ñinemu domandi ti nga men sotono jabirolu kono ñining karolu melu na tang kang wo be koola ning mem jabiro moy i si murum ye audio sahing kam murunndina rin ning nga soto inchaallahu sibit naala kotengo nin ala yen balu kan niyo siyama kono nsimu nsi funtinang kana jaabiroñin di se yaqube forumoo kono ali badin malam yaqub sisé bakadaji satwo kono en djimaa omfambaai be kona baimuslimolubaali bela bundadao kabe kono famma jiyobeen ka fankaoe men ka warotemen kotfaitandota k akwoa ka sedaa wallahi ko wali do ɗo te jee wotowo kammala gaal kontoon baake baake kaa ko assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh